Kolonga irrigation along ta BJP vote kerek amai padodam. APHLC asong pen therang kiamai kepa. Center Dengkimo apamalong Karbi Lunbarim High School Kangpu. Kardom pini pranda mabrita longpen nilisami prominati mungpi non bier dangdon pen arjuponitha. Lakha crate truck nomati arloki parlo chingthong hansi amikar prodip hansi lapen basapi teronpi ausopo ningkan kethom anno amahang ke thekpen aria king jehobla bajo lasi Karbiango Termas Council akhai CM tudira nohangaphan kerap kachohang Lakha crate truck nomati arloki parlo pon chingthong hansi arong amikar prodip hansi lapen basapi teronpi ausopa mahang thekdet pensita aria king jinghobla lapen non ningkan ke thamsose arta hut anta aking sita charja thekthi pinana lapen chuhumpon thekthi lam anta ningje thekthi pinana labang swa so phan kipa meji phan pura karbia se anta langlaplo banga khia na thu anta chelanglo lapen thu mandira na thu anta chelanglaplo anlo sita kimiang thega bipinlang labang swa so phan kachilangi jia phan chipadoi I movie derlo labang swa so phan kipa meji phan pura non kache thangklong akhai CM tuliram rohang alangli kisungpen kerap kachohang atoma phan rapon verlapen akhai CM sarki kanghon kajin sothi upu arjulongsi alangli prodip hansi achor basapiteron pi ahinpen kerap kachohang pon labang swa so nilita lo pacharli duningtung aning parong duningtung kilun ke kanlang ungtungdu lasi labang swa so aphan kipa meji aphan nilitung aphanta nangra pontha nangpami bithapu akerap kachohang pon lapen ki akhai CM sar nangra pon vekopu ningche thebigan lopusi ke soderao so pai ningche pon nangmen sethan tha sapiteron pi de telas bangso kong eramen ke arson hanse apo men mang ya prodip prodip hanse hanse de chini ne ke chelang ji an ke chelang laplo ta mi dedlo te apo bang ke nasi dolo non mat ke bang ke non ke chongda dam lo la phan ke chelang ji phan akhoros ka vi lo iduk thek tigama akeng ta dam thek the de lo de ta dam thek the otta thek the ini ka thek the anda chilum thek the lo ayak ta thek the lo ningkan kwan ming te kan ke thom lo ningkan ni thom lo de ta keng ta dam thek the di thek the lam na ningje thek the di lam ta ningje thek the ya ta thek the EM Mongol Singh Timong Amithang constituency along penta ke ong dona vote pen Rup Singh terona phan ke pahaidunji pura Kolonga irrigation along ta BJP vote keregamai padopon Theri ni phai Chris Sirkep arni Nijang Karbiango district arlo Kivangji legislative assembly bangphu kangmaya hot BJP asong pen kachipa haidunji aphan Kolonga irrigation along patumi anarlo porphai ke thoma pormolo mei padopon lo Jangmi po ni phai si arni Karbiang long along riar lota legislative assembly abangphu kangmai ponji ahot lakha ingkoi baithalangso elika parlo angkang along BJP asong pen kachotoidun Rup Singh teron aphan ki ong dona vote jok pon pen pahaidunang jipura rara tomangno EM Mongol Singh Timun pen lamthi jaipon BJP asong pen chitoidun Rup Singh teron aphan pahepon det loti Kolonga aradaphan kapanong pitang longlia patta PMAYG Arun Nodoi lapen ration card tami pachitang lapu puta me along jaipon son thak thaksi Kolonga irrigation atowar tami MLA election haidet loti PWD atowar parlopon po lapen PWD parlopon det loti towar nangsilam phit poputa jaipon EM Mongol Singh Timong achor Karing Kropi Hamlen constituency VDC chairman Sar Singh Phangcho IT cell incharge Krishna Timong lapen ongdunga manpeng kidwatum chitong dunpen mai pajutpon IT cell incharge Krishna Timong lapen ongdung manpeng kidwatum chitong dunpen mai pajunpon Jengkapen Chesong Timung Karbi Daily News Karbi akhi jutang kangchopik puvoi phitsi tami pinang an angdengki prai limlima son si nangmantangno labangso puthak mathasi Karbiango Termas Council pen kithik pon Karbi Traditional Music School Center Dengkiwa pamalong pinyada porphai kepen kangpuasai dengpon
labang so amai long kechengsi dengkimu apamalong kedo rurang sena sarpo akumlena long hirjume cukur johang pen puthot mai pangcheng pon labang so amai long headmistress akai pi monalisa rong hang pi pensi mai che phaim pu pon lapen instructor akai samson ingti hensek pensi mai ke phalam the lapen alhi pachini pon pini labang so amai long alhi sarpo aman pen kachetong dun difu Karbi Traditional Music School Instructor akai Jorsing Be Chopa Alhi Aman Pen Pholoni Jutang Hawar Amai Phu Pronapson Rongphar Advisor Juten Rongphar Sabina Teronpi Cheparjana Bang Phu Raju Rongphar Borsing Teron Lapen akai Kolom Sing Ingti Karbi Lamet Amai Pholoni Aro Lapen Bang Phoket Sose Kacharle Atum Lapen Instructor Samson Ingti Hansek Lapen Romit Timungatum Chetong Dum Mayalok akai Kolom Sing Ingti Pen Kaning Jepon labang so sekolah long ki kebi kiti sarfi sarpuatum ta chali don long lapen arta langle lapen jutang ki adjustment ki chokche posi paklar pon lapen kachetong alhia tompen setame karbi jutang pen chenglok ki mesana lam hayu chethan pon news report Karbi Daily News pini inkoyarni ada por phai ke papor molom difu pherangkia sai malong APHL se asongatum pherangkia mai ke pha labang so mai long APHLC alam jai sarpo angtong ingtik harsi lamthe sitami ningjepon kedang tangani kopili MEC Pon Kumar Raya phan dhandera pen lamhoi kipi lapen puthot dhandera BJP dunjui pen non lamhoi kipia lokache n2g po alam the hayuda ningjepon anparta KSA Simeon Rongphar atom bokajan elialong BJP candidate Dr. Momin Afan Kei ahotor pupen parenangji po alam the ratan ingti afan je pahai nangji po alam the along chedon don thek the athe Congress atom ta Karbi candidate mate inglong akai candidate afan ta candidate peklipo lapen lahai alam theke Congress kache phai ji afan chot posi angtong ingti kathar pen ningjepon surjorong pharta resim kantang ki ot abang pulo khai long ria farman kache song abang lo sitame non ke BJP dunjui ke Momin afan kaparem jikali khai ahotor afan keparem jikali si puthot pahai dun thuji afan jakong ki pidun thu posi ningjepon Karbi Anglong Autonomous Council along CM Tudiram Ronghang MP Horen Singh Be atum sitame inglong akai atum aning keso aning kipong alamte chini ni lasi nominate MEC ta akai kaprek afansi peklap loputa lamte jaipon ipupem Rajiv Rongpi Karbi Daily News Tangkiri gode pen nona bage MSc tungke nona bage apor tami ki jutpo muning ke suri ingra ingkoi ke kili do jutpo apor si non ke ne akis de haide sita nege MSc ke kandi longi apor masi abelo buat posi nona bage ke yang bage ci bidro de nasi pia yang ci bidro de to halapu abar saya long bin luputang ne nege ri ci ki pini nong ta ku pini so bage dopo ku kama tha jene ci bidro de la posi to itu mah hin pen ke bin dunang pok ya melong ke do tungke las MP election aputta Congress akan si support lo aposi non ta latuma intention ke lake Congress kan pa hai nangi puan me numo mamir kan parendang ji puhala ke isi election na issue mate election ke si pa hai ji apan isi alam thejo sita hala numo mamir kan parendang ji Pholoni constituency ki parlo Tarabasa Christian arong aching denalong ahir ingtang pen gari kachitong Pinini bhai ingkoi ada por bhai narke papor molom utar bolbil police outpost kaparlo Tarabasa Christian arong aching denalong ihum mapet scooter lapen Manipur pen kewang jangtua gari ahir ingtang pen chitong laswalong mapet scooter along banghinia bangphi ahir ingtang pen aring sonanglo Aring keswa bangpi basa bepi lapen chema ingti atup aring ahu sonanglo kopai kimi non amat ki thiki janga bila tong sikot loring thebi police atum adimak long pali dunsi aring keswa bangpi atma phan Bukulia Hospitalan sekelang jia phan ponlo Pinpur me aring kesu abang pi atum laki sonari tenang asor Tarabasa sorpusi pangthekpo Karbi Anglong nongnam kache thangklong lunsipo prem terang pen abilipu asami salon je lunsi alam kanarjan kangpupon Nijang Karbi Anglong dongkamukam water resource IB along pini therepo niphai ingkoi arni abilipu asames lam kanarjan kangpupon along kachetong dun jutang atiripi VDC chairman Ramson Rongpi Rongkhang Lamps chairman Mongal Be lapen arisang ho tungsetame chetong dun pen ingpupon
lapen puthot labangso abelipu lamkan arjana long sermircho ronghang pi present cheparjana pangpu gunjan bharadwas pen jutismita kaisop lunsepo prem terang lapen subahana dotto special thanks jitu terang labangso alamkan arjan arnikang sam porphai trok pen lote YouTube channel ang stame upload po lapen bangso YouTube channel amen ke lake prem terang undefined memories pu along hanlo labangso alamkan arjana long kacer abdun Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuleram Ronghang Achor Sangpi Kace Teron Pi Aphan Sitame Alangdik Nongnam Cethang Klong Lunsepo Prem Terang Lapen Lapuson Nang Kacer Abdun Thek Apot Ninga Klong Pen Choro Lapen Anso Sesi Eprang Nang Kacer Abdun Nang Lang Pupen Pini Ingsam Jin Pen Bangso Kang Pupon Nasa Pachun Pon Dong kamu kamen Karbi Delino sa Penangke di Gondo Terang Lili state level an nili kengkam kache jor dun long poke litum kaching honai nili pinpur pontung litum Karbi Anglong Autonomous Council sar Tuleram Ronghang alang lihem asor nili tum kaching honai kadowe madam kache teron pi alang li nakang hon pena joksi nili labang so kengkam kache jor long lapen alang li kang hon joksi nili labang so alam kanarjan paklang pon long iglo pini chun pon lo lapen nang litum kado ka vera hirjumi pen nili labang so alam kanarjan penangan ang dengan lidunji pusin ini ning cetelo nasi nalu teman kado kita nangat cerap itu dan pot corono pinso bangke itu nong nang baca tangklong asam angkang nong nang baca tangklong itu gunjan bardwas lapen actress bangke non se akimi lang alang ni akimi mana kini ke from situ lang tapi pan popular ke kalilang alang ni modeler lo Jutismita Keshup alang li men lake Kami bentuk sila langsung pelang pangko. Pini non officially dat itu mengkuat lo lapen internet matang te YouTube kupin nelong bangke morning sam por fight drop pen lo pote itu kado kita lang pon long po ke lang pon long channel bang kam long non mat nong nama je thang nai channel Jollywood now ko long si itu kado kita lang pon long po Denarong jutang hawaramai ke sesa sahemalong chengpi mate kasim keraba bang huaphan kachuromai ke phapon Denarong jutang hawaramai KCS ansose pangtang wernang lapen jutang jupat pangchover jiaphan mate la ansose akang toyang dengan palidun thek jiaphan pura Denarong inut banghini ning kimiatum tangka mahapen chenglok bidisore pen chenglok cherap chitodun lason thataksi Denarong jutang hawaramai KCS la ansose paching thurnang pu mathaponsi Inunabaring General Committee along Kongchunbang Anparta Denarong Bajar Committee Kongchunbang Pradip Ingti Ahinpen Chengpi Mate Kasima Chor Pajil Pondo Labang Swami Elong Kachitongdun Jutang Hawar Amai KCS An KCS Asai Hemalong Nilipan Nanghang lo Lapen Ahok Peda Bangke Nili Kachuneng ke Damtang 2020 so apor tar langsu yu festival along ke dampu bahut nilipanang ke hang do klasi kado gawe atrup sapan kado gawe semar pan ham cepari nangi pulo aso hut nili asapsu lam jaidun hut nili lam cakpi teka klasi aningkan rang stame cengki gawe joine bangalong kaitris stame hanggam nangwer aso posi moneng kacepati dam bar be aprang bangke nili nanglitum phan chengki chornang pipu lam chap piteka so ateng kense nili peneng taralangso a festival bar be aprang si nili ipajolo boikisi tame halaso bang formality alang nitumbang apora beloku lasi formality bangke festival dam dera pisi padowek nanggi kunang pu ajo ni si nili bang anang hang masih kini bang rangsi ini alang itu hang asapso wet ahomu kusame alang itu manang piateng pen nilis tame cengpi chopajul tekang lo pen kado babe zonal committee denarong aropan nilihin pen chorosi nili pini alang itu pen abangso appreciation program gedeng ponopot zonal committee amiku kencing lo atau bagi kelembang kubang tujuan kami ningkang sama kalau mempelajari. Pinya birda bangke lapuan si kanton poniklo domet hakmi kurang tu.